Власть тытӑмӗнче тӑрӑшакансен черетлӗ ларӑвӗнче вӑрмана сыхласа хӑварассипе мӗнле ӗҫсем тумалли пирки те калаҫрӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре 1000 гектар ытларах лаптӑкра йывӑҫ лартма палӑртаҫҫӗ. Ҫуркунне 556 гектар ҫинче, кӗркунне 503 гектар лаптӑкра йывӑҫ лартмалла. Ҫак ӗҫе йӗркелеме федераци шайӗнчен 30 миллион тенкӗ ытла уйӑраҫҫӗ. Вӑрмансене сыхласа хӑварасси регион проекчӗпе нумай ӗҫ йӗркелеҫҫӗ. Малтанхи ҫулсенче йывӑҫ каснӑ вырӑнсенче хунав лартаҫҫӗ. Кӑҫал вӑрман питомникӗсенче 3 гектар ҫамрӑк йывӑҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Ытларах хыр варрине акаҫҫӗ. 2 гектар ытларах лаптӑк йышӑнать вӑл. Ҫавӑн пекех чӑрӑш, ҫемҫе чӑрӑш тата ҫулҫӑллӑ йывӑҫсем ӗрчетеҫҫӗ.